Tere ka minu poolt. Mul on hea meel tervitada kõiki kohalviibijaid nii füüsilises kui küberruumis. Järgnevalt püüan rahuldada kõikide uudishimulike osalejate uudishimu, tutvustades lühidalt tippkeskus Exciti, kes me oleme ja millega tegeleme. Ehk on esmalt huvitav teada, et lühend Excite tähendab Excellence in Information Technology in Estonia. Ja selle pakkus välja professor Tarmo Uustalu. Eesti IT- ja teaduse tippkeskus Excite on loodud eesmärgiga arendada teaduslike meetodid abil turvalisi ja töökindlaid IT-süsteeme ja teenuseid. Excite on tegelenud aastast 2016 ja see ühendab 16 Eesti IT-valdkonna teadusgruppi. Partneriteks on Tallinna Tehnikaülikool, Tartu Ülikool ja Kybernetika Aktsiaselts. Tippkeskust rahastatakse Euroopa Regionaalarengu Fondist. Hetkel keskenduvad uurimustööd sellistesse fookusvaldkondadesse nagu turvalisus, tervishoid, robootika, tehisintellekt, arvutikeeled ja pilvelahendused. Esimestel aastatel käivitas aktiivselt ja edukalt meie tippkeskuse professor Maarja Kruusma, kes peale Tallinna Tehnikaülikooli teadusprorektori kohale asumist usaldas siis 2020. Aasta lõpus koordinaatoril mulle. Tippkeskuse tegevusi juhib meil tippkeskuse nõukogu, kuhu kuuluvad Mallon Dumas, Bertel Laud, Tarmo Uustalu, Jaak Vilo ja mina. Meie tippkeskuses ei ole teadlane üksi. Kõik tippteadlased püüavad üksteisele nõu ja jõuga abiks olla. Ja sellest johtuvalt olen ka seadnud tippkeskuse eesmärgiks tegutseda maatriks tegevuse põhimõttel, kus panakse kokku ühised teadusteemasid ja kasutades siis ära erinevate gruppide kompetentse, kes võib-olla muidu tegutsevad eraldi. Juhendatakse ühiselt doktorante ja järeldoktoreid ja loomulikult selle tulemusena publitseeritakse ka ühiseid teaduspublikatsioone. Ja nende arv tippkeskuse teadlaste poolt avaldatud teaduspublikatsioonide arv oli siis 2022. Aasta alguses juba üle 700. Püüan puugusalt ka tutvustada kõiki 16 tippkeskuse uurimisgrupi teadussuundi. IT ja turvalisus. Kõik me oleme harjunud kasutama kiiret ja turvalist interneti. Tänu sellele saame me töötada jätkuvalt ja ka suhelda küberruumis, hoolimata pandeemiast ja Ukraina eriolukorrast. Ja ka meie tippkeskuse küberturvalisuse uurimisgrupid pühendavad oma jõu ja tarkuse selleks, et inimesed tunneksid ennast küberruumis suheldes turvaliselt ning et nende identiteeti ja isikuandmeid ei kuritarvitataks. Turvaliste e-riigi arendustega nagu e-valimised ja turvalised andmevahetusprotokollid tegelevad professor Peter Laudi uurimisgrupp Kybernetika Aktsiaseltsist ja professor Vitali Skatšeki uurimisgrupp Tartu Ülikoolist. Ja viimane grupp tegeleb ka suurte andmemahtude ülekande optimeerimise algoritmide arendamisega. Tulevikus võimaldavad turvalisust suurendada kvantarvutustel põhinevad lahendused ja neid uurib tippkeskuse teadlane professor Dominik Unruh. Kõigi nende seadmete tõrgeteta toimimise aitab tagada riistvaraliste IT-komponentide ja süsteemide vea- ja töökündluse testimine, mille tegeleb professor Jaan Raigi uurimisgrupp. IT ja robootika.
Robootikaga tegelevad tippkeskuses kaks uurimisgruppi. Allveerobotite arendamisega tegeleb professor Marja Kruusmaa uurimisrühm. Need robotid võivad näiteks hinnata meie ökosüsteemide seisundit, kontrollida meie rannikuvee reostust, mikroplastikoguseid, sinivetikate vohamist, kalade kudemist ja ka veereostust. Pehmete robotite teadussuunda arendatakse professor Alva Aablo juhendamisel. Nendest pehmetest ja painduvatest materjalidest tehislihastega robotitega saaks tulevikus pakkuda paremat inimeste hooldusteenust. Samuti meditsiinivaldkonnas võimaldatakse need piisikesed painduvad robotid aidata arstidel panna täpsemaid diagnoose, näiteks kõrva sisse sügavamalt vaadata või siis ka ravimit õigesse kohta kehas transportida. Ja et robotid alluksid nende loojatele ja teeksid mida vaja, aitab professor Ülle Kotta uurimisgrupp modelleerida juhtimissüsteeme. IT ja tehisintellekt, arvutikeeled ning pilvelahendused. Exciti teadlased professor Malone Dumas uurimisgrupist töötavad välja tehisintellektil põhinevaid meetodeid äriprotsesside seireks, et ennustada protsesside tulevasi olekuid. Näiteks seda, kas protsessi instants võib lõppeda ebasoovitava tulemusega. Tüüpiline näide on, klient ei saa tellitud kaupa õigeks ajaks kohale kätte. Ja simulatsioonid peaks siis aitama selliseid olukordi vältida. Infotehnoloogial on võtmeroll ka maailma rohelisemaks muutmisel. Meie tippkeskuses on uurimisvaldkonnad, mis hõlmavad energiavõrkude optimiseerimisprotsesse ja simulatsioone. Ja see siis aitab arendada energiateenuseid, mis võimaldavad paindlikumalt juhtida energiatarbimist. Ja sellega tegeleb näiteks professor Juri Peelikov. Meie tippkeskuse uurimisvaldkonnad hõlmavad ka algoritmide ja meetodide arendamist, mis teeb võimalikus lauda uute arvutikeelte loomise. Ja sellega tegelevad professor Tarmo Uustalu ja Nikola Veltriumis grupid, kasutades funktsionaalprogrammeerimist, programmeede transformeerimise ja konstrueerimise meetodeid. Eesti on jõuliselt välja arendamas oma kiire interneti võrku üle kogu riigi, seal hulgas siis vähastatud piirkondades, et tagada IT-teenuste kättesaadavus igale Eesti elanikule. Selleks ja ka uute IT-teenuste kasutusele võtuks on tarvis pilvearvutusi ja asjade interneti ehk interneti värkvõrku. Nende uurimise arendamisega tegeletakse professor Jannik Lemulle ja professor Satish Sriram uurimisgruppides. IT ja tervishoid. Meil ei oleks niivõrd edukat ja kiiret koronaviiruse leviku seireanalüüsi esitust, kui ei oleks bioinformaatika tippteadlasi professor Jaak Vilo uurimisgrupist. Ja kui enne pandeemiat oli Eesti suurimateks terviseprobleemideks mitte nakkuslikud kroonilised haigused, nagu südame veresoonkonna, hingamisteede ja kopsuhaigused ning vähk, siis nüüd on lisandunud nakkused, nagu korona ja gripp, aga tõusuteel on ka vaimsed häired ja neist põhjustatud haigused, millel saab olema tohutu psühholoogiline ja majanduslik mõju. Kahjuks on ka IT-ga liialdamine üheks nende põhjustajaks. Meie tervise parandamise nimel tegutsevad tippkeskuses mitmed uurimisgrupid. Füüsilise tervise suunal professor Jannik Lemulle, professor Jaak Vilu ja minu uurimisgrupid ja vaimse tervise suunal professor Maie Pahmani ja Raul Vincente Zafra uurimisgrupid. Arendame erinevaid sensoreid varajaseks haiguste ennetuseks ja diagnostikaks ning teeme ka tervise suurandmete töötlust.
Selline oli siis põgus sissejuhatus meie tippkeskusesse ja meie tippkeskuse tublide tippteadlaste tegemistesse. Omalt poolt ma võin kinnitada, et meie tippkeskuse teadlased on uudishimulikud. See on omadus, mida vajavad kõik tippteadlased. Lisaks usun ma, et kui maailmas oleks rohkem uudishimulikke, siis oleks ka vähem kitsarinnalisust ja vastandumist. Siis oleks ka maailmas vähem vägivalda. Nii et ma soovin teile, olgem uudishimulikud ja edukat ning põnevat seminari jätku. Aitäh! Suur tänu, Ivo. Ma tean, et meil ei olnud see kokku lepitud, aga kui sa veel hetkeks jääksid lavale, meil on tegelikult juba saabunud publikult ka üks küsimus ja ma kasutaksin ikkagi seda võimalust, et see küsimus ära küsida. Küsimus kõlab järgnevalt, et millised on 5G kasutusele võtu perspektiivid Eestis, ehk siis millised on need tehnoloogiad, mis eeldavad 5G nii-öelda leviala, aga mis ootaksid, et nüüd kohe saaks massidesse minna? No 5G tehnoloogia tähendab eelkõige seda, et meil on võimalik ühendada võrku rohkem sensoreid, rohkem neid tarku andureid, mida siis on võimalik kasutada erinevate andmete ja info kogumiseks, töötlemiseks ja esitluseks. Ja kuna ma ise tegelen väga palju tervishoiuga, tervisetehnoloogiatega, siis üks 5G perspektiivikas kasutusvaldkond on kindlasti tervishoid. Näiteks, kuna elanikkond on meil vananemas, siis 5G võiks pakkuda selliseid mugavaid keskkondi vanadekodudes, kus meil on sensorid süsteemid, mis jälgivad vanurite tervist, nende käitumist, nende heaolu ja 5G abil siis on võimalik seda info vahetust hõlpsasti korraldada. Kõlab nagu ma olen valmis vanaks jääma küll. Aitäh, Ivo! Aitäh!